Mayam Punoku, Bijendrajit Telem na Kok Nonjari. Agi Sahityagi Maming Leirang Khusum Leina Leishat Tamba Leikol. Adungai ing Lishingamaga Samapan Kuntragamapan December gi Taragani Toy. Hauraki Lenga ke Mayokta Nupi Miamgi Iho Asawa Iho Madune Nupi Lal December Taragani Toy. Malemna Kangnariba. Ing Lishingamaga Satre Humpugani Toy September Taragamari. Inaki Yanase British Amadi Manipur Ginning Awa Tengbang Naba Iramdam Manipur Bu British Lanmina Sengak Piba Maintaining Tauna Lanmi Gi Sang Baset Mam Putokpa Iramdam Manipur da Mire Bakna Landarak Lavada Ngakthok Minagani British Lanmi Matenga Tanthok Minagani Awagi Lanmi Iramdam Dagi Mireba ki Mateng Lauru Rabana Horak Le Khut Chalakpa Oja Wetaki Angu Singna Khut Changba Hore British ki Manipur gi Lemak Pathapda Manipur gi Lengak Pathapda Gambir Singh Nithau Matam Dagi Ing Lishingamaga Sanipan Marubudra Mathoy April Thadagi Mikha Pole Manipur British ki Ing Lishingamaga Sanipan Mabudra Kanitoy September Thadagi Iramdamgi Ina Lamdam Sigi Lengak Mapu Ojarabasu Ajmir da Mahi Tambatha Kibana Sursanbu Lengak Pathapumba Iramdamgi Pubahokre Political Agent Maxwell na Ing Lishingamaga Samapan Taragataret Matam Dagi di Hakteng Nana Yaukre Lengakwa British Masana Pumun on Kre Levaki Lunsat Thakha Bikutchan Kre Iramdamgi Ima Poebi Kwangshet Masi Tokre Maru Lukre Ikai Physikan Tumai Anganbi Tumai Anganba Takthabi Takthabi Angobi Kumbi Pau Kaksing Pau Sahau Angova Sahau Poireiton Sahau Sempa Sahau Amubi Sanglei Sing Sanglei Sing Pau Sing Paurel Sampai Paujau Paudum Pongang Paurel Paujau Paurel Tuzombi Wainu Saramanbi Ngamna Takre Miramgi Poksu Konda Ikai Perkumle Ima Pawebi Saram Sadat Nare Masusing Lekha Tarak Le Ramdamgi Sinwit Lon Maru Mara Kolak Le Lokon Ngakon Pat Turel Iramdamgi Nupi Gi Sintha Poksu Lalon Munbi Kre Miram Masana Linkhalakpa Milna Kaksilak Kre Shendal Lambi Kholau Lakle Maikai Kayadagi Seng Taknaba Mil Tingu Mapanda Seng Thadok Patingu Seng Tangle Khusemgi Sahaba Pangnatre Ing Lishingamaga Sanipan Mabudrakataru Sak Tangle Manipur Lupa Taruk Yaukre Seng Mon Amada Pik Liba Masa Singna Sarahen Upak na Yatarabada Siba Kinarate Mama Webi Nupi Sing Asigumna Huari Ngai Marak Matakta Pokthok Lebo Lokon Mari Selo Lamyai Thongra Bi Lamyai Haino Soy Lamyai Kaksing Lauren Mang Takre Lokon Mari Gi Pokthok Hakar Longna Kre Miam Ing Lishingamaga Samapan Kuntragamapan December Poinu Lorok Thada Nupi Lal Thokle Manipur Ing Lishingamaga Samapan Kuntragamapan December Tramatoi Lakhibani Nupi Sing Wakat Thangatpa Manipur Gi Political Agent Sahebta Adubu Unaba Pankhide Sugnuda Tu Satkirambana Ayuktugi Pung Mapan Tarakpada Tilakhi Mioi Sahum Samri Nupi Namasing Hena Darbar Ki President T.A. Sabki Banglo Sumang Akoibada Tamki Wakat Warwal Presidenta Mera Jatra Koba Mayang Imphalagi Nipa Amana Warwal D Rice Mill Mapusing Sieng Lalonba Kutpusing Makhoina Ngamna Wansin Kre Areba Pau Sieng Pumba Thado Kre Ngamna Mapalamda Sieng Tangle Sahaba Pangdre
hukum thokpiu athing bathamnaba miyam gi wakat ningba tungandrabada han bayanatre president sahab question don thamkre telegram office ta khut thoknare nupi miyam siphai singa namkhainare I taba nasungdana nongmai maton gi thawraba sangin na soklabada sentharakle ima singi hakchang degi I malem leida thawai thaba pamuna khide ima sing khwangi khwangse thakide nupi sing Leirang Laisu Leina Leishat Tamba Leikol ni he ima Manipur sapu kanba nongrakta khangba kanbi ni Leirang Asu Leina ani suba sering Thaja Machet tanawra yiningi I thangla thotlaba usada yanthariba mola unsa singi piji na kupada phiban thungdrabi ngauru nabi tathot pi mangal di phudor ali sumat ai pubi mahu kuplaba nangi laimaina kalak khamban bagum malang bagi sahumna mihona illi ba sapuda nomna hairiba masa marengi khoirang jabi phibal charong mansu tanajari kupsinnaba lo lumayadraba nuksin nungol pubi maithong thotlaba Thaja Machet ki phul thangdaba sumat basaru maithong thamoi nungpal phaunabi nungsi wakhal kaihoribi ithak hawaliba maithong ni Thaja Machet tanik pungning magasu samnadraba maithong dagi natharakpa mathot kariba Machet korong na sokpa ngamdraba phiji na su kupdraba mitahali larik chongdraba mahu kuplaba laimai sitabudi kalak sarubani phangamdraba khaurang mi engna yengjari tano wiyiningi phibana kumjinnaba tanajariba sumayai pubi maithong kaihaurakli inumgi thamoi ithak hawali ipal langliba wakhal aronba Machet ki mayaina una lakta ke kulot ngathu thengthu khongthangbi sokpadi phangloi khutsina nakna ujarabasu narakta phajin punjin khrabana thamoi ahingna mamai oraklabada lapthokkhri tamna sum tananingli sekhai lana amamba lambibu nangphairaduna natung iningli nungsiba narak mongsong nechektuna akiba mangkhri wakhaldagi khalli phanglabadi thamjage chechet ithanungda adubu ahing asimati sumat labi nangi maithongduna tambiraba penaidraba nungsi kaina isaida lahatli asum thamoi mitam irak nahalli punsibudi nungsi kaina pirangna semjaba sangjau paraba aronba wakhalgi bakta tengtha hawi pungingna sangbanara thola una charungi phiji na khumladuna nangna satkibada themjillari oinafam leitra thamoibu pungning setpi nongalamdai liklana nungsi kaina pirangi mot siladuna puno pu amkona kongan sisi